Assalamualaikum, hari ni sis nak share a topic about needs versus want. Uh, so, bila satu hari ni, sis tanya lah uh, Encik kan, sis tanya my husband, uh, topik apa eh yang bagus uh, untuk kita, uh, untuk sis uh, bincangkan lah uh, dalam video-video uh, sis. And then he actually mention about, you know, uh, needs versus want lah. So, you know, fikir balik, uh, memang lah this is something that we implement at home kan. So, maybe it will benefit other Too. So, Nis versus 1 ni sebenarnya uh, hidup uh, di bawah kemampuan. You no. Know? Ada beberapa, beberapa tips lah yang uh, sis boleh share uh, untuk hidup di bawah kemampuan ni. Pertamanya adalah jauhi hutang walaupun apa pun bentuknya. Contohnya eh uh, uh, we we tend to have macam credit cards atau tend to go for installment and all this. Ni sebenarnya hutang tau. Uh, it's actually a new name of hutang lah, uh, kan, yang telah diberi nama baru uh, supaya kita ni tak rasa ianya adalah hutang. Uh. So, hutang yang lebih utama ni yang untuk kita jauhi adalah hutang mudarat. So, keduanya, uh, this is very important, okay, berbelanjalah ikut keperluan dan bukan ikut kemampuan dan jauh sekali dari ikut kemahuan. Mm, so this is what my uh, husband teach me lah. Okay. So kalau nak ikutkan hati kan memang banyak lah barang yang kita tidak miliki tau. Uh, kita teringin sangat nak beli dan kalau sis lah kan. Kalau dulu yes, sis akan beli. I'm a, I'm an impulse buyer. Tapi uh, you know uh, bila sis dah uh, dah jadi isteri orang, you no know, a little bit. Um, Harder lah for me to to actually Spend my money just like that uh, Sebab sis ni ada CFO kat rumah uh, So my CFO selalu cakap mmm, Kalau tak important jangan beli hmm, Macam gitulah So kadang-kadang ni uh, Sis ni akan menangguh-nangguhkan tau uh, Barang yang sis nak beli Kadang-kadang uh, sampai beberapa tahun pun Masih tak terbeli lagi tau Bukan sis tak mampu Atau bukan kami tak mampu Tapi ia belum lagi jadi Alasan yang cukup untuk Dikategorikan sebagai benar-benar memerlukan. So, even pun kalau statusnya dah dah tukar jadi memerlukan pun, ia pun akan kami tangguh-tangguhkan sebelum ianya bertukar menjadi benar-benar diperlukan. <laughs> Macam gitulah. So teach your loved one the distinctions uh, between the needs and the wants. Okay. So we all must and will meet all our needs lah. That's for sure. House, makan dan sebagainya kan. To the best of our abilities. Okay, but we do not have to and will not fulfill all our need, our our wants. Okay, so example eh, when we ask um for ourselves lah, uh, we ah uh, kita tanya, uh, I mean we we ask ourselves lah because sometimes kita nak beli barang kan, kita tanya diri kita sendiri, do we need this or uh, do do we want this? Okay, it then uh, reaches us to this point that Uh, you know, we'll question ourselves if this is a want or this is a need lah. Dan uh, banyak orang akan tanya, kenapa nak? Kena tanya, uh, ada duit belilah, gitu kan? Hmm. Okay, well, first of all, in all today's world, eh, we are all conditioned, tau, by society, by media, uh, by marketing techniques that, you know, we all needs items okay we simply needs that larger or more efficient items you know and um this is what we call uh, this this is um an economy lah that is driven by consumerism okay the more we consume the richer some guys get <laughs> the more we have to work less time for our family Okay, to earn money lah, so we can, you know, uh, because when we work, we we work hard. Our mindset always like, okay, kalau kita kerja lebih sikit, nanti duit tu ada lebih sikit untuk beli barang. So this is all kita mindset lah at the moment because we are conditioned by the current uh, consumerism punya mindset lah kan. So uh, the more we work, uh, and then the more we become workaholic. Uh, then we are actually deceiving ourselves tau that we are working for our benefit uh, to give ourselves better things etc lah kan the less time we spend with our loved ones so the less time and energy we have for our family eh, ultimately we have more and but we are we are less happy lah so nothing really satisfies us lah and the more we acquire the more disappointed we are uh, that it does not make us happier So, the only way to break the cycle is to put and halt, you know, to this cycle of consumerism tau. Uh, what we call this work to buy more, eh, work to buy work, more to buy more, uh, kind of uh, statement lah. So, we really, really, bayrak right, eh, kita ni tak perlulah semua barang-barang ni lah. Hmm. Kita nak happy, we want to be happy, we need to be happy. But things, barang ni tak boleh buat kita happy. Haa. Uh, So when we build, uh, when we build up our expectations for our new things, uh, we teach ourselves that things makes us happy. It is all in our mindset lah. Kita selalu cakap, uh, ni kalau aku beli ni nanti aku happy, something like that lah. You know, or it can actually, you know, you, you always deceive yourself lah. Mesti ada je benda yang kita nak convince ourselves now that this is something that we need, and we'll be happier if we have this lah. Uh, that's why you know sometimes um, susah lah nak, nak, nak suruh bandingkan is this something that you need or this is something that you want but uh, however you know, slowly lah slowly we can teach our loved one the distinctions between the needs versus one only if we adhere to this life view uh, where you know if we buy whatever our whim desire whatever it desire then we have no shot at instilling these values in, in our style uh, nor should we be uh, hypocritical uh, about It right and and give it a try but uh let's go back to agama lah eh agama ni mengajarkan kita untuk berbelanja ikut keperluan dan bukan nafsu so ini satu keperluan bertujuan mencapai hidup yang diberkati and sistem ekonomi islam ni lebih memfokuskan ke uh, rohanian dan kesejahteraan sejagat di mana nilai etika ni diterapkan untuk cuba mengurangkan fokus keperluan manusia terhadap kebendaan serta pembaziran. So kesannya ialah seorang Muslim ni dia boleh mengawal kehendak hati yang sentiasa bercambah supaya lebih terpimpin lah. And Islam has pointed out certain aspect of our lives lah like, that requires more attention uh, from us to attain a better life as a Muslim. tau. So these are known as the ma uh, makasid uh, syariah. They call it makasid syariah of the objectives of the syariah. So makasid uh, syariah ni is actually a guidelines for Muslim to give a proper care for their religion, life, intellect, lineage, and the wealth. These are the necessities lah that will help uh, us muslim to achieve a prosperous uh, life in uh, both in this world and then um The uh, hereafter lah, uh, which is the akhirat. So falling to ten um, to any of those necessities uh, may results in chaos and disorder not only to oneself, uh, but also to the people around us. So wealth is included under makasid syariah. Mm, the wealth referred here as uh, one that covers basic needs of the, our lives lah that can be house, food, clothing and transportations. It is uh, undeniable lah orang cakap eh that wealth play a big role in sustaining our day-to-day -day lives uh, especially in the current era lah. We are now facing a rising cost of living. So it is important for us not to spend our money excessively on uh, unnecessary things lah. And we should try our best to maintain healthy uh, expenses and put our wealth to the fullest of benefit. And keperluan manusia ni dalam berbelanja ni berbeza tau. Dia terbagi kepada tiga situasi. Okay, if you, um, I'm not sure if any of your family members or um, maybe your, you know, um, ahli ugama that you are close with, you know, taught you about the three of makasid syariah. The three makasid syariah ni uh, adalah daruyah, uh, hajiah and uh, tasniyah. Okay, classifications of makasid syariah is the daruyah. Daruriyat, uh, Hajiyat, and then Tasniyat. Okay, the Muslim scholars, eh, have classified the entire range of makasiat uh, kam uh, masalih ini kan, into three categories lah. The three categories that I mentioned earlier lah kan. And di uh, Daruriyat ni sebenarnya adalah di essential. Uh, hajiyat means maksudnya di uh, complementary. Di uh, Uh, Tasniyat maksudnya the desirable of the embellishments. So ada tiga kategori ini dibutuhkan untuk mencapai kemuslahatan iaitu daruiyat merupakan objektif yang mana kehidupan agama ni dan uh, keduniaan manusia ini tertegak dengannya tau. Maksudnya jika sekiranya eh, dia tak um, dia tak ada kan? Niscaya hidup manusia ni di dunia ni akan menghadap kesukaran baik di dunia maupun di akhirat. Kalau tak ada daruriat ni, kan, aa, aa, kita ni akan menghadapi kesu, aa, kesukaran lah. So, daruriat ni yang asas, aa, ni ada lima tau. Aa, antara salah satunya adalah memelihara agama. Memelihara nyawa, memelihara akal, memelihara keturunan dan memelihara harta benda. So uh, dibagi menjadi lima, yaitu uh, uh, pemenuhan keperluan serta perlindungan yang diperlukan untuk keselamatan agama, keselamatan nyawa, keselamatan akal, keselamatan atau kelangsungan keturunan. Dan um, keselamatan serta perlindungan atas harta kekayaan yang dikuasai atau dimiliki. So kelima daruriat ni tersebut adalah hal yang mutlak yang harus ada pada diri manusia. Jadi setiap urusan ag agama ni dia dibina atas perkara-perkara ni dan hanya memeliharanya sajalah maka secara ur segala urusan individu ni dan masyarakat akan berjalan dengan baik. So daruriat ni adalah tingkat kebutuhan yang harus ada atau disebut dengan kebutuhan primary atau asas jadi bila tingkat kebutuhan ini tidak terpenuhi, akan terancamlah keselamatan uh, umat manusia. So um, the essential masalah ni uh, ada lima lah. Uh, one is life, faith, intellect, lineage, and property. So these are seen as absolute requirement uh, to the survival and spiritual well-being of individual lah. Uh, to the extent, uh, that, uh, you know, their destructions, uh, or collapse would, uh, uh uh, what I would say would create chaos and the demise of normal orders in society. So kerananya Allah Subhanahu Wa Taala ni dia menyuruh manusia tau untuk melakukan segala upaya keberadaan dan kesempurnaannya. And sebaliknya ni Allah Subhanahu Wa Taala ni melarang melakukan perbuatan yang dapat menghilangkan atau mengurangi salah satu dari lima daruriat yang lim uh, yang itulah. So the Sharia seeks to protect and promote these essential values tau and validates all measures necessary for their preservations and advancements. So theft, adultery, and the drinking of alcohol are punishable offense. Like an example, eh, as they pose a threat, uh, And then the well-being of the family and the integrity of human intellect respectively lah. So segala perbuatan yang dapat mewujudkan atau mengekalkan lima unsur pokok ni adalah baik dan kerananya haruslah dikerjakan. Sedangkan segala perbuatan yang merusak atau mengurangi nilai lima unsur pokok ni adalah tidak baik dan kerananya harus ditinggalkan. Islam tu indah eh. Ha. Uh. So it's it's very simple. Anything that harms you, you leave. Ah, uh, you you avoid. You know, anything that brings you benefit, alhamdulillah. Then you uh, take it ah uh, and go with it lah. Semua tu uh, mengandung uh, apa uh, kemaslahat. Uh, kemaslahatan lah uh, bagi manusia so bila salah satunya tak ada ni maka hidup manusia ni akan terancam dan sebagainya lah uh, dan kita berada dalam kesulitan uh, dan uh, membawanya uh, kepada kepunahan so the second category of benefit kan ada tiga kan I mentioned earlier kan sat, uh, so the second category is known as hajiah hajiah ni complementary benefits ah uh, it is actually defined as benefit that seek to remove uh, severity and hardship in cases where such severity or hardships do not pose a threat to the very survival of the normal orders lah so al hajjiyat ni sebenarnya adalah kepentingan yang diperlukan oleh manusia bagi memberi kemudahan kepada mereka dan menghilangkan kesempitan yang membawa kepada kesusahan dan kesukaran dengan keti ketiadaannya So, manakala ketiadaannya pula tidaklah sehingga membawa kepincangan dalam hidup manusia sebagaimana ketiadaan al-daruriyat. Al Ald remember, eh? daruriyat means essential. It is a must to have. Okay? Kalaunya uh, hajiat ni, dia complementary to support daruriyat. Okay? So, um, kalau, tapi uh, indirectly you are saying kalau daruriat ni, uh, eh sorry uh, hajiat ni, uh, kalau tak ada hajiat, uh, uh, dia tak memincangkan atau memusnahkan manusia seperti yang tak adanya uh, kita punya essential tu lah kan. Uh, tapi uh, dia tidak membawa kesukaran dalam kehidupan mereka yang tak ada pun. Okay, so sebagai contoh eh, disyariatkan beberapa kemudahan lah ruksyah kita panggil eh, kemudahan eh, seperti solat kasar dan jama bagi orang-orang musafir lah contoh eh, uh, diharuskan tidak berpuasa Ramadan kan, uh, bagi orang yang sakit atau musafir, you know, menunaikan solat dalam keadaan duduk bagi orang yang tak mampu berdiri, um, uh, atau contohnya menyapu uh, kuf sebagai ganti uh, basuh kaki ketika berwuduk, you know, bermusafir dan lain-lain lah. So kebutuhan hajiat ni uh, ialah Kebutuhan-kebutuhan sekunder, uh, di mana tak terwujudnya keperluan ni uh, sampai ti, uh, tak sampai mengancamlah uh, keselamatan kita, namun akan mengalami kesulitan dan kesukaran, bahkan mungkin ber, uh, lah, tapi tak sampai ke tingkat menyebabkan kepunahan atau sama sekali tak berdaya. So, the third category of masalah ini known as tas uh, tasiniyah. Tahsiniyah is the nature of desirability, uh, as they seek to attain refinement and perfections in the custom and conduct of the people. So the Sharia does encourage cleanliness of the body and the. Uh, ...and the attire for the purpose of ibadah kan, and recommends for an example the wedding of uh, the wearing of perfume, you know when attending the Friday uh, prayers uh, like an example. So tasinia ni merupakan kepentingan yang menghendaki seseorang berpegang dengan ahlak-ahlak yang baik, budi pekerti yang mulia lah. So ketiadaan al tasinia ni taklah membawa kepada kesukaran hidup manusia sebagaimana ketiadaan al daruriyat dan al-hajiat tetapi ia membawa kepada kehidupan yang tak elok lah pada pandangan orang-orang yang berakal So contohnya Islam ni mensyariatkan bersuci dan menutup aurat di dalam solat aa, Kita pakai bau-bauan semasa berada di dalam masjid dan di tempat perhimpunan orang ramai dan sebagainya So dalam urusan muamalat ni kan Islam mengharamkan sebarang urusan jual beli yang mendatangkan mudarat lah Seperti dada, najis, bangkai dan sebagainya lah kan So demikian juga halnya Islam ni mengharamkan jual beli jual beli orang lain dan juga pinangan atas pinangan orang lain. Bermaksud eh dalam adat pula ni, uh, Islam ni mengajar adab-adab makanan minum, mengharamkan memakan makanan yang keji dan memudaratkan sebagaimana Islam pun melarang melampaui batas dalam makan minum dan berpakaian dan sebagainya. Ah uh, this is all relatable eh uh, when comes to uh, what you want uh, versus needs. Hmm. So atas uh, altasiniat ni adalah semua keperluan dan perlindungan yang diperlukan agar kehidupan menjadi nyaman dan lebih nyaman lagi, mudah dan lebih mudah lagi, lapang dan lebih lapang lagi begitulah seterusnya. So dengan istilah lain adalah keperluan yang dibutuhkan manusia ni agar kehidupan mereka dalam kemudahan, kenyamanan dan kelapangan. So keperluan dan perlindungan tingkat ketiga ni adalah semua keperluan dan perlindungan yang diperlukan Agar uh, hidup ni lebih mudah dan seterusnya lah kan And kebutuhan ni dia kelihatan tidak menyentuh kepada kegiatan atau sesuatu yang menjadi kebutuhan asas <coughs> Atau substantial lah bagi kehidupan Tapi hanya berhubungan dengan sesuatu yang menjadi fasilitas Facility, ok, fasilitas Tata cara atau upaya menghasilkan barang-barang yang dapat mempermudah Permenuhan dan perlindungan. Soal daruriyat dan al-hajiat ni uh, yang kita sebut kat atas lah. Contohlah tidur kat atas katil, uh, masak makanan, menyediakan berbagai jenis rempah, contoh menciptakan dan menggunakan uh, alat untuk transportasi dan se uh, sebagainya termasuk kepada al-tasiniyat. So, namun bila kita kaitkan pada masa sekarang, pada masa moden ni kan, aa, tentu sangat berbeza lah dengan masa lalu masa Imam Mazhab dan masa sahabat aa, sahabat Nabi dulu kan. Maka yang awalnya bersifat al-hajiat ni berubah menjadi al-daruriyat. Contoh elektrisiti. Uh, tentu kita berfikir kan tanpa elektrisiti pun manusia tetap hidup dan tidak membawa kepada kepunahan. Uh, misalnya orang yang hidup tu dalam dasaria atau primitif di sebuah kota modern uh, ketergantungan pada elektrisiti tu relatif tinggi sekali kan uh, kalau kita hidup di uh, kota contoh. Tapi kalau kita hidup di hutan tak perlu pun. Elektrisiti uh, macam gitulah Kita boleh kategorikan mereka lah. Uh, tak semestinya sis cakap uh, elektrisiti is uh, apa Uh, uh, it's not uh, it's not an essential thing tak uh, kita ikut di manakah kita berada uh, dan sebagainya. lah So untuk menjalankan berbagai hasil item kan uh, macam kita tinggal kat kota ni dan semua tergantung semua kepada electricity tau. So electricity ni masuk dalam kategori al daru Riyad, So menurut uh, teori lah ke uh, penggunaan ekonomi Islam kaedah perpel perbelanjaan yang baik wujud jika pengguna mem, uh, membelanjakan pendapatan uh, use your, your your hard earned money ya eh, demi kepuasan yang seimbanglah antara material dan kerohanian kita nak menyeimbangkan uh, apa yang uh, kita punya hard uh, earn halal money kan untuk uh, kita gunakan untuk sesuatu yang uh, berbaur uh, dengan kerohanian uh, dan keperluan. So seruan ini bukanlah reaksi lah kepada situ, uh, situasi ekonomi hari ini semata-mata lah, kan. Ia adalah amalan yang sepatutnya dihayati oleh seluruh umat Islam. So, uh, you know, kadang kesukaran hidup ni tak kala uh, berhadapan dengan kos sara tinggi, you know, high cost living yang meningkat, uh, you know, kita berbeza dengan kesusahan hidup uh, pada zaman nenek moyang kita lah kan. So, kesukaran dalam mencukupkan pendapatan tu sangatlah memberi impact tau, uh, impact yang paling besar kepada institusi keuangan, kewangan. Uh, sorry kepada institusi kekeluargaan dia merangkumi makan minum persekolahan dan ibadah lah so masalah peningkatan uh, uh, living uh, cost of living ni kos sara hidup ni kan yang dirasai hari ini adalah perkara yang besar dan kita tak dapat elak pun kerana ia berlaku mengikut peredaran zaman okey namun namun kan konsep berjimat cermat ni sudah lama diterapkan dalam jiwa Uh, muslim okey uh, dalam urusan berbelanja seharian perlulah diingatkan supaya kita ni tak terlalu boros dan tidak terlalu kedekut uh, jangan boros sangat jangan kedekut sangat uh, ikut kemampuan uh, uh, kalau boleh berbelanja di bawah uh, kemampuan kita okey Firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud maka bertakwalah kamu kepada Allah menurut kesanggupanmu dan dengarlah serta taatilah dan infakkanlah harta yang baik untuk dirimu dan barang siapa dijaga dirinya dalam daripada kekikiran maka mereka itulah orang yang beruntung ini ada di dalam surat Al uh, Takhabun ayat 16 So as um, responsible Muslim lah, our role is to ensure that money is spent wisely, uh, we use for beneficial purposes that uh, will definitely adds value to your state lah. So by being responsible, we can actually fully utilize our money and give a comfortable life to our family. And in addition, uh, we can... Exp expand our hands by giving contributions to those that that in needs of financial assistance. So being consist uh, consistently responsible for our finance can be very challenging. Um, summer, uh, same goes to to me and everybody else. It is definitely challenging, but thinking and prioritizing and uh, uh the essential lah kita prioritize uh, the essential that we need in the future rather than what we desire uh it it definitely help uh, to ease the challenge and make us more focus uh, Uh, Fokus on withholding our responsibilities lah kan. So berbelanja dengan berhemah dan tidak menurut nafsu, sentiasa bijak mengenal pasti antara keperluan dan kehendak hati. Jadilah pengguna yang paling bijak dengan mengutamakan keperluan. Ketepikan soal bermewah dan bermegah ni kerana aliran tunai pada hari ini kan uh, sangat mudah mengalir tahu uh, uh, mengalir keluar lah berbanding untuk mengalir masuk kan. So ukurlah kepada kemampuan diri dan sentiasa memandang kepada orang yang lebih susah. Dan kita harus berser, uh, berser, bersederhana. Ha. Uh, walau di mana juga kita beradalah uh, macam sis baru recently uh, ini kan. Ah uh, nak nak apa nak ambil angin lah kononnya kan. Uh, so uh, walaupun sis dekat negara orang lain uh, tapi sis pun masih berhemah. Uh, Uh, sis, uh, when it comes to uh, spending, uh, sis masih ingat dan amalkan needs versus want. Uh, so. Uh, and most of the time eh, uh, uh, sis akan berbelanja di kedai yang menawarkan harga berpa berpatutan lah, uh, bukan uh, impulse buying ya eh, uh, atau uh, just because it is uh, apa, uh, currency exchange uh, apa uh, makes your money look uh, a lot more. But uh, sis always um, percaya that you know there's always a local price lah for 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 everything that they sell lah. Okay. So, kita nak kena pandai dalam mengelola keuangan kita. Uh, dan jadi pengguna bijak lah kan uh, Nowadays uh, With the exposure That we will have To, uh, to go through Social medias With the e-marketing uh, uh, Really tempt us lah To spend unnecessarily lah So every day we are fed With the latest sales uh, And the trendiest items uh, Making us believe That there is a need for us To get to uh, To get a hold of these items kan uh, That's why Dulu uh, sis banyak tau live uh, Apa entah uh, Live sales lah Apa apalah uh, You know, I always watch. Tapi tak beli pun setakat uh, tengok je apa diorang jual. Uh, but yeah, I mean, uh, with all this kan macam it really tempt us to buy kan. Uh, but it is not wrong lah for us to occasionally keep up with the trends and so on. However, it is good to ensure that we do not go for you know, uh, we do not go beyond our budget lah or risk uh, uh, wasting our money on unnecessary item because we are widely uh, exposed to the latest trend of items uh you know that might entice us lah to buy or change to a newer models of our gadgets like an example kan or vehicle uh even if the existing one is still functioning uh effectively uh but we still have the desire to change and you know because we are being um uh, apa orang kata uh, temp By you know, uh, by by all the new features and so on and so on. So this may lead us to spend on what we want and not what we need. Okay. Jadi kesungguhan untuk mengurusan uh, menguruskan keuangan diri dan keluarga bukanlah satu perkara yang mudah. Uh, tapi seharusnya dibuat secara kolektif uh, se uh, uh, dengan mengamalkan perbincangan bersama pasangan berkenaanlah uh, berkenaan tentang kos perbelanjaan rumah, perbelanjaan harian, tabungan pendidikan anak-anak, simpanan persaraan, takaful, pengurusan hutang bulanan dan amal jariah. So, jadi kita boleh terapkanlah dalam diri bahawa pengurusan keuangan itu adalah satu tanggungjawab bersama. Uh, dan perlu demi kesenangan hidup pada masa yang akan datang. So as a Muslim, we need to be more mindful and conscious lah uh, of our actions. Before you feel or assume that you make uh, that you might lack of anything, you know, look at your surrounding. Hmm, tengok kiri, tengok kanan, macam <laughs> segitulah. Uh, jalan satu rumah, tengok uh, uh, apa ni orang kata. Uh, we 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 need to be more mindful lah and conscious kan uh, before you feel or, or assume that you need anything or you lack of anything you look at your surrounding and uh, not only dekat rumah atau apa yang kita ada but look at uh, the less fortunate And reflects it upon with what you already have. So, you compare yourself dengan orang yang less uh, fortunate. Uh, and then you see. Apa, apa saja kekurangan you tu. Orang lain lagi tak ada. Okay. Uh, mungkin you ada handphone. Tapi you nak beli handphone baru. Tengok orang lain. Uh, yang lebih susah daripada you. Uh, anak-anak dia orang share handphone lagi. Uh, itu pun handphone lama. Contohlah. Hmm, kita bandingkan diri kita with the less fortunate lah and um perhaps this will actually allow us to be more grateful uh than even better we are practicing uh which has been taught by Islam okay and it is said uh to the best of you know to our knowledge that uh it's being practiced lah so let's start from there uh, berjimat cermat Uh, always ask ourselves whether it is a need or a wants and then at the end of the day you know insyaallah kita akan um, uh, selamatlah hidup kita di dunia akhirat hidup dengan tenang hidup dengan selesa ah uh, hidup diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala